Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 13, 2025, Zaukte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Tonzang peng ih raltlan hrang CCPR in bomnak an pe. Chin mino le Yakhai mino hrang ralhrang in ID card an tuahsak. Ramkom 177 sungah sumdawnnak tlaniam bik Myanmar. Tibaw li lawnzawh an kham ruangah mipi an har. America ralkap in Venezuela tiluang an luhcilh. Japan mipi pawl acozah in ralrinnak an pe ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Tonzang peng ih raltlan hrang CCPR in bomnak an pe. Chin ram saklam Tonzang peng ih raltlan mipum 1100 hrang phangphai pawl cu a liamcia November thla sungah Chin Center for Peace and Reconciliation, CCPR pawlkom in an pe hngai tin CCPR pawlkom Operation Director Van Bawi Mang in a sim. CCPR pawlkom Operation Director Van Bawi Mang cun Tonzang peng ah raltlan mipum 1100 tlun cu phangphai kan zem hngai ih khuate panga ih raltlan pawl khal bomnak kan pe. Hi bomnak hi cu a liamcia November thla ah khan kan zem zo. Ziang ruangah tu lawng ih thu kan suah ti a si le kilhimnak dinhmun ruangah a si. Kannih lam pawlkom in a tanglaimi peng pawl khalah kan ti thei tawk ih bomnak pe dingin kan tawlrel reromi pawl khalah um tin a sim. CCPR pawlkom cu minungpi zawnruahnak thawn a pehpar awmi hnaṭuan pawl, zinzoinak hnaṭuan pawl le a ṭulmi uknak lam thiamnak ṭhansonak pawl a tuahsaktu pawlkom an si. 2021 kum Myanmar ralkap thuneihnak an lak hnu ih a suakmi ramkhel buainak, ral buainak pawl ruangah Chin ramkulh ih Chin miphun thawngza tampi cu ral ruangah harnak an tong tiah theih a si. Chin mino le Yakhai mino hrang ralhrang in ID card an tuahsak. Makui ramṭhen Ngaphe khuapi Paṭan peng ah raltlan ih a ummi Yakhai mino pawl cu mipum cazin an siang hai ih rammi sinak ID card an tuahsak thu theih a si. Yakhai ram An le Mipung peng ihsin Paṭan peng ah raltlan ih hnaṭuantu kum 18 kim zomi le ID card nei lotu pawl cu tui December thla ni 9 sun ah khua uktu pawl in mipum cazin an la ih ID card an tuahsak tiah Paṭan khuami pakhat in December ni 13 sun ah a sim. Yakhai lam in raltlantu a hranten cazin an la. Hmunram um khuami pawl cu an tel lo. Culen uk awknak zung ah an ko ih hmapungṭin nei lotu pawl cu ṭapung yaih dingin an ko cih. Hmapungṭin a hlun pawl, a hlotertu pawl cu an tuahsak lo. Paṭan ukchu Yimhu Yung ah Ngaphe khuapi Lawaka wanṭha pawl an ra ih nikhat sungah an tuahsak cih tin a sim. Paṭan khuapi ih raltlantu cazin zate cu khua uk bawi pawl in an la ih cuih sungah Yakhai mino le Chin mino pawl cu tuvek in rammi sinak card an tuahsak tiah khuami pawl in an rel. Rallam thuhla theitu pakhat cun tuvek in rammi sinak ID card an tuahsakmi hi cu hrilawknak hmin suan lamah hmang in ralkap training hrang minung thlangthlai ding ih an tuahmi a si thei tin Naring Jara hnenah a sim. Anih cun, ka ruah dan ahcun hrilawknak suan lamah hmang in pitu si training hrang ralkap ṭuan dingin an ko men thei. Ziang ruangah ti a si le cazin siseh, an hmapungṭin siseh a zaten an nei zo tin a rel bet. An peng ih Yakhai le Chin miphun pawl cu an peng ah liamcia 2024 kum, kum cem lam in thawk khuapi lak do awknak a suah lai ihsin Paṭan le Minbu ti hmunram pawl ah beunak hawl in ral an tlan tiah theih a si. Hi raltlantu pawl cu umnak ding hmunhma remcang an neih lo tlunah ei in siseh, simfen harsatnak, ralhrang kawngsil kaihtonnak, inn lam tlun sian lonak pawl ruangah an harsa zetin hmunram um mipi pawl cun an sim. Ramkom 177 sungah sumdawnnak tlaniam bik Myanmar. Switzerland hrambun Basel Institute on Governance in Myanmar ram cu neihsiah sumpai sungnak a tam biknak ram 177 lakah nambar pakhatnak a si tiah thu an suah. Kawlram cu tangka sunnak rapthlak bik, asilole tangka fiangnak a tam biknak cazin ah nambar pakhat a si ih, a pahnihnak ahcun Haiti le nambar pathumnak ahcun Kunru ram pawl an si tin Basel Institute on Governance in an langter. Ralhrang pawlkom in dik lo zetin thuneihnak an lak hnu in an sumdawnnak a tlakniamnak le a kilkip in a siatmi Kawlram khal Financial Action Task Force, FATF, cun blacklist ah an rep ve. Songṭana khal in ralhrang ralbawi pawl hin Myanmar ram cu leitlun tangka sunnak a tam biknak ram cazin ah an ret in social media cahmai ah comment a pek ve. Himi hi Myanmar ralhrang thuneitu pawl in Myanmar ram cu leitlun ah tangka firnak le tangka lamdan buarternak tiin leitlun ram a ṭihnung bikmi ram ah Myanmar ram cu an thleng danglamter timi a langtertu a si. Hmuhsuam nautat awknak, uk awknak sung ihsin dan buarternak lamah kan pan tiin sumdawnnak lam mifim Sawngṭana MPV TV ah a sim. Ralhrang ih dik lo zetin thuneihnak lon an rak zuam lai 2021 kum thawk cun Myanmar ram ah ramdang sumhram pumtu pawl khal in an sumhram phummi pawl an laksal vekin sumdawnnak lam mit ih zoh a si len sipuayi khal a tlaniam thluh tiah theih a si. Tibaw lilawn zawh an kham ruangah mipi an har. Ralhrang kawngsil ih an control salmi Tibaw khuapi ihsin Lalsu lam suahnak ih ummi Tibaw lilawn ralhrang gate cun Lalsu lam ih mina phurhluh an sian lo ruangah mina pawl cu an nunnak hrang tiang ṭihnungmi harnak an tong tiah khuami pawl cun an sim. Mizan ah khan Muse khuapi ihsin damlo pakhat cu Mandalay lamah tuamhlawm ding ih a feh lai ah Tibaw lilawn ih MNDAA lam cun gate kan an on ko nain ralhrang kawngsil lam in gate an on sak duh lo ruangah an kir sal ih Tibaw khuapi hlun lam in sethle thawn an phur thu theih a si. Tibaw khuapi Zetsu veng um pakhat cun mina pawl hi harnak an tong nasa tuk zo. Hi ralhrang pawl hi minung sinak lungput khal an nei nawn lo. Ral cu ral a si. Damlo pawl cu zawnruahnak thawn tuamhlawm ding an si. Gate kannak thu pe ding an si, tiah Tibaw khuapi social worker pakhat in a rel. Ralhrang kawngsil le MNDAA karlak rualremnak an tuah thei lonak November thla ni 11 sun ah Lalsu khuapi Sinhnakawng pahnih an ton awk hnu November thla ni 14 sun ihsin kam hnih ih an kharmi Tibaw lilawn ah atu ahcun mina tiang rori ralhrang gate in kan an siang lo. Hi lilawn an phihnak hi a ra lai dingmi tui December ni 14 sun cun thla khat a kim thlang ding. Lilawn lawng an phit, sethle pawl cu an feh thei. Palik pawl cu tomen in tangka an khong. Khualtlawngtu cu mipi kan si. Hriamhrei kai khal kan si lo. Atu cun Kukan ralkap pawl an ṭha ih ralhrang ralkap pawl an ṭha lo vek a si, tiah a ti. Upa lam pawl parah zawnruahnak nei hai seh ti ka duh. Mipi lam khal in lo theih lo dinhmun lawng ih kan fehmi a si tikah gate kan cu an on ding hrimhrim a si, tiin khualtlawngtu mi pakhat in a rel ve. Khualtlawng pawl hnen ih thusuhnak an tuahmi vek a si len an kharmi Tibaw lilawn kiang Marinas pahnih ah mawtaw pakhat colh man ah hin Kawlram tangka 5000 le palik pakhat ah 5000 an pe ih sethle man ah khualtlawngtu pakhat ah hin 10000 le driver pakhat ah 5000 pe in kan kan, tiah khualtlawngtu pawl in an sim. America ralkap in Venezuela tilawng an luhcilh. America President Donald Trump cun Venezuela ritthei si phurtu pawl kan kai thluh ding tin thusuah a tuah hnuah Venezuela tipi kap ih feh laimi diesel phur lawng tumzet pakhat cu America ralkap pawl in helicopter par in hridai thawn an ṭumhnawh, tiah AFP cun December thla ni 12 zan lamah an phuang. America ralkap pawl in diesel phur lawng an luhcilhmi cu online social media parah an pholang. Venezuela diesel phur lawng luhcilhtu pawl hi America ram ih an rinsanmi FBI le America ramri kiltu ralkap pawl ih an luhcilhmi a si. Hi diesel phur lawng hi America ram pawl ih an khammi Venezuela le Iran diesel phur lawng sungih pakhat a si. America President Donald Trump cun kan rinsanmi kan ralkap pawl ih an luhcilhmi lawng hi diesel phur lawng lakah lawng tum bik pakhat a si. Dan kalh ih diesel phur lawng kan kaihmi lakah a tum bik. Dan kalh ih hnaṭuantu pawl hin tui kan kaih lomi ah lawng tum a dang khal an nei hrih lai men thei. Ziang ruangah hi lawng kan kai timi khal a hlanah thusuah kan rak tuah zo. Ziang ruangah nan kai tiin thusut duh nan tam zet ding. A phi cu olsam deuh in hitin ka sim duh. Mikhual dinhmun in kan kaihmi a si. Kan ram sungah dan kalh in zohman diesel phur lo ding tin thusuah kan rak tuah zo. Cui kan thusuahmi an pahbal ruangah tuvek in kan kaihnak san a si, tiah President Donald Trump cun a sim. America cun Venezuela ram sungih thuneitu President Maduro cu ritthei si thawn a hnamhnawih aw. Ritthei si phurtu phen ah a um. Anih cun ziangkim dik lo zetin tangka la lut ruangah tin dollar million 50 thap in tuvek in operation an fehpimi a si. Ritthei si phurnak ih an hmanmi lawng pawl cu bom thawn an puahsiat thluh nain tuiṭum ih an kaihmi diesel asilole ritthei si phurnak ih an hmanmi Venezuela President ih neihmi lawng cu America ralkap pawl in bom thawn puahsiat loin an lonsak. Hi vek dinhmun ruangah Venezuela tipi kap ih a dang Venezuela lawng neitu pawl khal America ralkap pawl ih an kaih ding an phan tuk ruangah hmun dang ah umhmun an thawn aw cupco thlang. Venezuela ram hi diesel suah tam biknak sung ih tel ram pakhat an si nain, thuneihnak duh tuktu Venezuela President ih hamṭamnak ruangah nitlaknak lam Europe ram pawl cun biakhiahnak tuah loin diesel phur lawng pawl an kham. Venezuela ram ih a suakmi diesel pawl cu China ah an kuat ih, China in leitlun ram tin ah an kuat sawng. Russia le Iran ihsin diesel an phurh ṭheumi pawl cu America le Europe ram pawl ih an kham ruangah Asia ram sung ih diesel phurtu pawl cun Venezuela ram ta diesel an lei ih, cutin China pawl in tangka tam zet thawn hmun tinkim ah an kuat sawng sal, tiah zinzoinak tuahtu AFP cun an tarlang. Japan mipi pawl acozah in ralrinnak an pe. Japan ramri December ni 8 sun ah 7.5 tluk ih thazaang cak leihnuaipi 10 ihsin a thawkmi linghnin ruangah tualsung mipi minung 34 pawl in besia zet in hriamhma an rak tuar ih, December ni 10 sun khalah 5.7 tluk ih cak linghnin a suah sal ruangah Japan acozah le nikhua tahnak hmunpi pawl cun Japan mi le sa pawl dinhmun in ralring zet ih um dingah le tlangsannak, tipi kap ih um mipi pawl cu a can thei a si le hmun dangah thawn aw thluh dingin December ni 13 zanlam ah ralrin peknak thu an suah. Japan nikhua tahnak hmunpi pawl cun Japan ram hi tipi thuanthum linghnin theinak hmunram ih ummi a si vekin tuizarh sung lawngah ṭum hnih rori ling a hnin zo. Hi linghnin ruangah tualsung mipi nunnak liamtu cu an um lo nain a ṭum hnihnak ih a thleng theimi linghnin cu leihnuaipi 19 tluk ih suak theimi dinhmun a si ruangah ṭihnungza a si. Cumi hnakin Japan ram ih Mesut, Abumuri le Japan khuapi thawn peng 55 hlatnak in linghnin a suak thei. Neta ih a suak theimi linghnin cu leihnuaipi 98 tluk ih thuknak in a thawk thei ih, cuih linghnin ruangah tualsung mipi minung 200,000 tlun an thi thei. A rei hlanah cuih linghnin a thlen thei ruangah nasa takin kan ralrin a ṭul. Hi thusuahnak hi Japan ram ih um dah lomi le thusuah tuah dah lomi a ṭumkhatnak thusuahnak le ralrin peknak a si. Kan zum hmangin thusuah kan tuahmi hi Japan ram tipi thuanthum kap in a thawk ding ih, a thuk lampi 98 ihsin a suak theimi a si ruangah tilian le tisuar pawl an tho ding. Cutin thlisia le linghnin in Japan ram a nuaisiat thluh thei. Hi linghnin le tilian cu Sanraku hmunram tiang peng 800 tluk hlatnak tiang a thleng thei ih, minung 199,000 an thi thei. Cuih tlunah tualsung mipi umnak inn 220,000 a siat thei tlunah inn siat lo siat ruangah pawng billion 150 tlun kan sungral thei. Curuangah linghnin, tisuar le tilet, thlisia hran theinak hmunram kiang ih um mipi pawl dinhmun in a him ding ti nan ruahnak hmunram ah thawn aw thluh cio uh. Cutin a rapthlak zetmi linghnin le tiliannak sungin kan him tlang thei ding. Eyama linghnin a rak suah 2011 kum ah minung 20,000 an rak thi ih, nuclear cet zung tuahnak hmunpi khal a rak siat nain, tsunami thlisia le linghnin a rak suah ṭum khalah tuvek tluk in ralrinnak kan rak pe aw lo. Tuiṭum hi Japan ram sungah a voikhatnak ralrin kan pek awkmi le mipi hnenah theihternak fumfe kan neih hmaisa bik ṭum a si. 2011 kum ih tsunami thlisia le linghnin ruangah hrekkhat hmunram ahcun a thuk lampi 50 tiang tidai a rak ṭhang. Asinain tuiṭum hi linghnin le thlisia thleng theimi ahcun a thuk lampi 98 tiang tidai a ṭhang thei. Hi vek pawl ruangah Japan ram sung mipi pawl zanmang sia ko in tuah thluh. Hi linghnin le thlisia, tisuar le tilet pawl a thleng tengteng ding tin kan sim thei lo nain, Japan ram sung mipi zaten an hlankhan ihsin ralring tein um cio dingah ralrinnak kan lo pe duh a si, tin Japan acozah le nikhua tahnak hmunpi pawl cun thusuah an tuah. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.